Афӕдз иу хатт ӕнӕмӕнг диспансеризаци ацӕуын хъӕуы Уӕрӕсейы цӕрджыты. Уый у национ проект ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады сӕйраг нысантӕй иу. Цы уавӕры ис ацы фарста Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ медицинон куыстуӕттӕ куыд цӕттӕ сты диспансеризаци ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл сӕххӕст кӕнынмӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы цӕрджыты диспансеризаци. Мадзал ӕххуыс у низ рагагъоммӕ раиртасынмӕ ӕмӕ йӕ афойнадыл дзӕбӕх кӕнын райдайынмӕ. Ӕрӕджы дохтырты къорд бабӕрӕг кодта Кировы районы Ираны хъӕуы фелсырон-акушерон пункт. Ам дохтыртӕм ӕхсызгон ӕнхъӕлмӕ кастысты. Йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыдон ныртӕккӕ гыццыл не сты. Бирӕтӕм уыд коронавирус, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ӕппынӕдзух низджын чи у, уыдоны низтыл ма бафтыд. Бынӕттон терапевт куыд радзырдта, афтӕмӕй пандемийӕ бирӕ цӕрджыты бахъыгдардта. Ныртӕккӕ низ йӕхиуыл чи банкъары, уыдон уайтагъд бацагурынц дохтыры ӕххуыс. Фӕлӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕркаст у пайдадӕр. Человеку этого села доступна диспансеризация по группам, возрастным группам мы проводим, приглашаем сюда, оповещаем их и осматриваем. Для ковидных больных она более углубленная диспансеризация. Проверяются дополнительные параметры, там, крови и рентгенограмма. Диспансеризацийы фыццаг къӕпхӕн пациенты анкетӕтӕ, дарддӕр дохтыры ӕркаст. Кӕд пациенттӕм низ бӕрӕг кӕнынц, уӕд ӕй дарддӕр арвитынц специалисттӕм. Дохтыры ӕркаст у лӕвар. Хъӕуы цӕрджыты медицинон ӕххуысы фӕдыл районы рынчындонмӕ цӕуын кӕй фӕхъӕуы, уымӕ гӕсгӕ диспансеризаци у ӕнӕмӕнгхъуыддаг. Бывают необходимы вот такие выезды, где бывает бригада врачей, и люди приходят и могут рассказать о жалобах, то, что их беспокоит, и оказать временно вот квалифицированную помощь. Диспансеризацийы процедурӕ уӕлдай ахсджиаг у карджын адӕмӕн. Уыдоныл низтӕ арӕхдӕр фӕтых вӕййынц. Дохтыртӕ иу бынаты кӕй сты, уый цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ у удӕнцой. Больная женщина. Ме нӕниздзинад сӕ хӕрзтӕй нӕу, ис мӕм сӕкӕрниз, фӕнды мӕ, цӕмӕй нӕм афӕдз дыууӕ хатты хъӕумӕ цӕуой эндокринолог ӕмӕ кардиолог, цӕмӕй медицинон ӕркаст цӕуӕм. Фыййагдоны скъолайы ахуырдзаутӕн сӕ бон райдыдта медицинон ӕркастӕй. Алагиры районы рынчындоны дохтыртӕ расидтысты диспансеризаци. Стоматолог, офтальмолог, педиатр, хирург, невролог, специалисттӕ бӕстон кӕсынц сывӕллӕттӕм, дӕттынц сын хъӕугӕ амынддзинӕдтӕ. Медосмотр, он важный, потому что врачи, они следят за нашим здоровьем. Я сама хожу обычно по поликлиникам, очень, ну, тщательно слежу за своим здоровьем, и очень мне нравится то, что в нашу школу приехали врачи, и это очень удобно. Медицинон ӕркаст профилактикон хуызы арӕзт цӕуы низ рагагъоммӕ сбӕрӕг кӕнынӕн. Медицинон кусджытӕ алы сывӕллоны гӕххӕттытӕм дӕр бӕстонӕй кӕсынц. У нас выявлен Специалисттӕн низ куы раиртасынц, уӕд пациенттӕн дарддӕр снысан кӕнынц ӕмбӕлгӕ иртӕстытӕ поликлиникӕйы. Скъоладзауты диспансеризаци хорз ӕххуыс у дохтырты ӕргом раздахын сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадмӕ. Рады лӕууын нӕ бахъӕуы сывӕллӕтты. Афтӕмӕй сӕм хи скъолайы ӕнӕ бафӕллайгӕйӕ дохтыртӕ лӕмбынӕг ӕркӕсынц. Конечно, это очень удобно, потому Ацы мадзал ӕнӕмӕнг хъӕугӕ у, хӕссы удӕнцой хӕххон хъӕуы цӕрджытӕн. Алы хатт адӕмӕн фадат нӕй Алагирмӕ дохтыртӕм ацӕуынмӕ. Нӕ ахуырдзауты ӕнӕниздзинад зӕрдӕхсаинаг нӕу, сӕ 98% ацӕудзысты диспансеризацийӕ. Фендзысты сӕ специалисттӕ, скӕндзысты хатдзӕгтӕ. Цӕгат Ирыстоны авд мӕймӕ диспансеризацийӕн баххӕст кодтой йӕ 33%. Ныртӕккӕ ӕппӕт районтӕн дӕр республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйлойы амындмӕ гӕсгӕ специалисттӕ бацӕттӕ кӕндзысты графиктӕ. Фӕнысан дзы кӕндзысты хъӕутӕ, се хсӕн дӕрддзӕф ран чи ис, ахӕмтӕ дӕр. Бынатмӕ арӕзт уыдзысты медиктӕ. Сӕ хӕстӕ, вакцинаци, тестытӕ ӕмӕ диспансеризаци. Ситуация диспансеризации надо приблизить медицину к населению, а не создавать очереди в поликлиниках и больницах. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, диспансеризаци бӕстонӕй баххӕст кӕндзысты. Хӕстӕгдӕр рӕстӕгмӕ медицинон кусӕнгӕрзты хыгъд дӕр фӕфылдӕр кӕндзысты. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гӕзаты Зӕринӕ, Ирыстоны хабӕртты.